Donc, d acu ara d-awiɣ kan, ad d-awiɣ ɣef, wi d-awiɣ i lmezwir ɣef terbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la JSK yettheggin akken ad turar ass n lǧemɛa-yakini, ad turar nettat akked Paradou ɣef 10 n yiḍ deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ilaq ad terbeḥ bac ad tesken iman-is belli tuɣal cwiya, xaṭer mulac, d'ailleurs, imahat le public, ur neẓra ma ad yerzu le public s waṭas, tamezwarut d Remḍan. Remḍan, rnu-yas diɣen les mauvais résultats, ur ssefraḥen ara tarbaɛt n la JSK, ɣef wayakini, imahat ad yenqes cwiya le public. Icebba-yi-d Rebbi nekkini ad yenqes. Ɣef 10 n yiḍ, voilà, u diɣen qqaren imahat ad d-yuɣal usemmiḍ gar-aneɣ kra n wussan. Ɣef wayakini imahat ad yenqes le public. Lmuhim, tarbaɛt n la JSK ad turar, donc, ad turar ass n lǧemɛa-yakini, neḍmeɛ ad terbeḥ. La 22e journée, ɛla kulli ḥal, neḍmeɛ ad terbeḥ. Ad terbeḥ timlilit-ines. Din kan les arbitres i d-xeyyren i terbaɛt-akini, d Buxalfa. Buxalfa meɛruf, la JSK daymen tesɛa lmacakil yid-s. Espérons abrid-akini ad yexdem un bon match. Donc Buxalfa yella ad iɛiwen Ward akked Belarousi. Le quatrième arbitre qqaren-as Cawbi. Ma d la VAR, Mcayriya, yeɛni aṭas les matchs n la JSK i yuqem i arbitre. Akked Ḥemmaydi, l'assistant le VAR. Donc voilà, d acu terbaɛt, timlilit, ad d-iniɣ ɣef 10 n yiḍ, akken wen-t-id-nniɣ déjà. Ad rnuɣ kan di la ligue de football professionnel, teẓram mkul aggur ttxeyyiren-d amyurar lɛali n waggur. Tikkelt-agi wi d-xeyyren, xeyyren-d Gaya Merbaḥ. Nna Gaya Merbaḥ d netta i yuraren mliḥ deg waggur-akini, donc, iɛeddan. Donc le joueur du mois, c'est le gardien Gaya Merbaḥ. Voilà, ara wen-id-iniɣ ayen nniḍen, tarbaɛt n la JSK ur d-tteffɣen ara aṭas isallen, surtout isallen n la JSK tura ttawin-d ɣef, ttqeddimen-d kra n les joueurs imecṭaḥ ara yuɣalen si l'avenir n la JSK ar zdat, qeddmen-d kra ussan-agi. Ttawin-d yeɛni ɣef la boutique, la boutique n la JSK, walaɣ-tt tefteḥ même deg yiḍ, wi bɣan ad d-yaɣ les tenues n la JSK, ad yerzu ar unnar Ukil Remḍan, seddaw la tribune-nni, le virage, Ukil Remḍan, anda mkul, deg yiḍ tefteḥ, tefteḥ wadayen wala s yiman-iw, donc tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-taɣem les tenues n la JSK. Ayen d-yeffɣen diɣenni, zemreɣ ad wen-id-fkeɣ akkagi, aql-i rrif n lebḥer, zemreɣ ad wen-id-fkeɣ ayennat, les images diɣenni, ɣef wayen yeɛnan la boisson n la JSK. Ha, tura tzemrem ad teswem lgazuz n JSK. Nekk ur tt-id-uɣeɣ ara pour le moment, mais nnan-ak ttheggin-d bac ad tt-commercialisin. Atan la JSK tuɣal tura, c'est une entreprise multifonctionnelle. Les tenues, ṣṣebbaḍ, rnu-yas lgazuz, ma ad d-snulfun la pâtisserie, ma d les titres, ad nettraǧu les titres i lweqt, ur neẓri ara. Donc voilà d acu ara wen-d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK. Ussan-agi iɛeddan tebda trekkem cwiya ddeɛwa diɣenni, yiwet terbaɛt n les supporters bɣan ad d-inin awal-nsen. Ur neẓri ara ar wanda tewweḍ, est-ce que la direction n la JSK tkuntakti-ten neɣ xaṭi. Nwala kan ɣer tama n les supporters-nni iban-d uselway aqdim n la JSK, Ɛacur Cellul. Xedmen, bɣan ad xedmen une démarche, ur tt-nefhim ara mliḥ, mais ça reste des supporters n la JSK, bɣan ad d-inin ṛṛay-nsen ɣef amek i tetteddu la JSK. Neẓra kan yella lxilaf gar les supporters, gar les dirigeants, ɣef amek ara d-awin un DTS, un directeur technique sportif, akked wid nniḍen ara d-awin. La direction n la JSK, nesla-yas i uselway ajdid n la JSK, yenna-ak tura c'est une question de compétence, c'est une question de CV. Ilaq ad d-tawiḍ curriculum vitae inek, ad d-tessekneḍ d acu i txedmeḍ, d acu ara txedmeḍ, bac akkenni umbeɛd wid ara ixeyyren di tkebbanit n la JSK, wid ara ixeyyren, anwi ara ixeyyren diɣenni, se pose une question, bac ad d-xeyyren un DTS, ilaq yiwen ad iqeddem le dossier-ines, ad iqeddem la candidature-ines, u ad d-yini, ad d-yefk d acu yexdem, d acu yezmer ad t-id-yawi. Llan wiyaḍ nnan-ak ma xedmen akkagi s la candidature, nnan-ak llan wid ur ttqeddimen ara la candidature-nsen, am akkenni nutni nnan-ak ur ḥwaǧen ara, ttwassnen, donc ttwassnen s lxedma-nsen, zemren ad selken, ad ṭṭfen lxedma n DTS neɣ ayen nniḍen, donc ur ḥwaǧen ara ad fken CV. Sɛan l'expérience, sɛan, am akken i sseḍḥan ad d-qeddmen diɣenni, amek i s-qqaren, la candidature-nsen. Mada bihum ad ten-id-xeyyren, ad ten-plasin en place, akken wulfen xeddmen zik. La direction n la JSK, apparemment, ɛla ḥsab amek i d-yenna uselway ajdid i la conférence de presse-nni, tura, c'est des parcours, c'est quoi un dossier, yenna-k déjà wwḍen-aɣ-id aṭas les demandes, yenna-k ǧehdent mliḥ, le high level, i d-yenna, niveau très haut. Donc, amek tura ara tɛeddi, pour le moment mazal ur d-iban ara weqt ara d-awin le DTS akkenni, weqt ara d-awin un nouveau DTS, est-ce que ilaq diɣenni, d acu ara yexdem, et cetera, et cetera. Awal diɣenni ɣef Zimbabwe. Zimbabwe, llan wid yeqqaren ilaq ad iruḥ, dayen, ur d-yefki ara yiwet, ayen yessen yefka-t-id, tura ilaq-as kan ad iruḥ, ilaq la direction ad tbeddel. Donc, llan wid i k-yennan ilaq ad irfed lqecc-is, ad iruḥ Zimbabwe, ulac acu ara d-yernu nniḍen ar wayen d-yewwi ar tura. Donc, netta, le contrat-ines ad ifak normalement i mois de juin. Donc, i tura, la direction n la JSK, ma yella ad tbeddel, i tura ad tqelleb asleɣmay ajdid. Asleɣmay ajdid. Nekkini, personnellement, akken ttwaliɣ Zimbabwe, icba-d Rebbi la JSK tefka-yas la chance-ines. D acu, yeɣleḍ yiwet lḥaǧa, sin iberdan, yeɣleḍ ar les supporters, yiwet deg kra n les supporters, ur ilaq ad d-iwet deg-sen. Yenna-yak, u diɣenni, le groupe, il le maîtrise pas. Est-ce que tura deg mi ruḥen kra wiyiḍ, est-ce que kecmen la discipline tleḥḥu, ur neẓri ara. Donc, am akken nekkini, personnellement, nniɣ-as i Mass Zimbabwe, yexdem ayen yezmer ad t-yexdem, u yezmer ad d-yefk kter n waya. Donc, imahat amar ad tbeddel la JSK i axir. Tura d nutni yettwalin, neḍmeɛ niqal nwat vraiment ad d-yawi les titres neɣ ad yexdem une équipe, ar tura mazal ur d-yessul ara une équipe type. C'est quand même une bonne période ideg d-yewweḍ. Ilaq tura, c'est vrai, ilaq la stabilité, mais diɣen la stabilité, ma yella la stabilité deg ronroni kan akka, ad tkemmel akka, cwiya teṣɛeb. C'est un point de vue, ɛla kulli ḥal, yezmer lḥal, yezmer ad, akka sya ad tfuk la saison akkin, imahat yezmer ad d-yuɣal, ad yesselḥu mliḥ la JSK. Ma yella sya ar la fin de la saison akkin, yexdem kra, yessaweḍ au moins la JSK ɣer le podium. Ma yessaweḍ-itt ɣer le podium, d lɛali ad t-ǧǧen, ad t-ǧǧen i axir, xaṭer ma yewweḍ ɣer le podium, ayen iɛeddan armi d ass-akini, c'est des accidents de parcours. D acu kan, axir ur ikeččem ara dans des polémiques avec les supporters, neɣ des groupes de supporters, akken bɣun ilin les supporters, ur yesɛi d acu ara d-yini. Xdem lxedma-k, ruḥ s axxam-ik. Hada ma kan. S'il y a des déclarations à faire, xdem-itent-id sur le plan technique, ballon, u xlaṣ. Ẓriɣ ma tent-id-yefhem s teqbaylit, nniɣ-tent-id s teqbaylit, mačči s tlalmanit i tent-id-nniɣ. Donc, voilà, d ayen ara d-iniɣ. Ilaq ad yeqqim dans le cadre purement sportif. Si d-uqiɛ ara les supporters ma ttɛeggiḍen, neɣ ttneɛɛilen, neɣ ttuqamen, winna c'est une autre histoire. Hein, c'est une autre paire de manches i qqaren. Zeɛma amek i s-qqaren paire de manches s lalmanit. Donc, ur ikeččem ara ikeččem-nni. Parce que ma yekcem akkenni, umbeɛd ad d-yawi ayen, ad d-yawi ayen n diri fell-as kan. Umbeɛd ma llan les supporters, la une coupure gar les supporters, l'entraîneur axir ad yerfed tabarizt-is, dayen. Axaṭer la JSK tezmer ad tbeddel les entraîneurs, mais ur tezmir ara ad tbeddel les supporters. Les supporters d wid n yiḍelli, d wid n wass-a. Llan wid yesɛan 80, 90 n sna, supportin la JSK tura. Ilaq ad yefhem kan. Netta iruḥ-d iḍelli kan, il y a une année, niqal ulac wi t-yessnen, yewweḍ ɣer la JSK, yeqqel c'est un grand entraîneur, et cetera, et cetera. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-agi n la JSK. Donc, akka, il faut noter kan belli Gaël Merbeḥ, effectivement, yuɣal-d bien. Atan, donc, sélectionné, mačči sélectionné, valorisé di le site internet n la Ligue de football, anda i t-sersen, c'est le joueur du mois. Gaël Merbeḥ, c'est le joueur du mois, avec sa photo, et cetera, et cetera. C'est une reconnaissance. Llan wid yeqqaren imahat yezmer lḥal ad yuɣal ɣer terbaɛt n Petkovic, l'équipe nationale, yezmer lḥal. Ma d Ḥadid, acḥal aya ur d-iban ara yisem-is. Même le banc des remplaçants ur d-iban ara, c'est dommage. C'est un jeune, quand même, ilaq ad tgardi la JSK, axaṭer netta l'avenir, hein. Netta meẓẓi, yesɛa l'avenir, yesɛa l'avenir i la JSK, yesɛa anda nniḍen. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef ayen yeɛnan la JSK. Ad awen-d-sekneɣ ciṭuḥ lebḥer, hatan lebḥer, hatan lebḥer. Anda les pêcheurs dinna. Un pêcheur, hatan, c'est un pêcheur. Yettaẓḍa-d lḥut. Ẓer llan wid i d-iketben dakini les messages, malheureusement, ur zmireɣ ara ad ten-id-ɣreɣ. Walaɣ kan yiwen yettaḍsa, Eḍs ɣef yiman-ik. Eḍs, eḍs, ddunit d afares. Ddunit d afares, atan lebḥer. Atan lebḥer. Atan lebḥer. Ma tessinem ara lebḥer, d waki d lebḥer. Waki d Dda Muḥend. Dda Muḥend Ssaɛid. Tura ad nuɣal ar yidles. Idles. Idles, tamezwarut ass-akini, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ad cnun ma drus 5 inaẓuren, 50 inaẓuren ara yecnun ass-akini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. Wakini d Waɛzib, Ṭaleb Ṭaher, Rabeḥ Uferḥat, Belɛid Tagrawla akked Akli Ayt Bumehdi. D wikini ara ixedmen tameɣra deg yiḍ akini ɣef 9, ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ma tebɣam ad truḥem, ad twalim ccna-yakini, donc ara d-tili deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Azekka, azekka n wass n lexmis, 5 meɣres, ad yecnu Ḥasan Aḥras, Ḥusin Weḥyun akked Naɛima Remḍani. Ma tebɣam ad twalim diɣen ccna inaẓuren akini, rzut azekka ɣer uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Dima deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ass n ssebt, dima ɣef 9 n yiḍ, ad tecnu Yasmina, Yasmina ara yecnun ass n ssebt ɣef 9 n yiḍ d asawen, ma tebɣam ad twalim tameɣra-agi. Ad nuɣal ɣer la Maison de la Culture Iɛeẓẓugen, ula d tina qqaren-as Mulud At Mɛemmer, tabaɛt akken i Mulud At Mɛemmer. Donc, azekka, wass lexmis, ad yecnu Kamal Igman, Zayed akked Aɣilas Uzayed, wikini ara yecnun. Donc, ma tebɣam ad truḥem, la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer, l'annexe Iɛeẓẓugen. Dima deg Iɛeẓẓugen, aṭas n wid icennun deg Iɛeẓẓugen tura. Ass n 6 meɣres, donc, ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n lǧemɛa, ih, ass n lǧemɛa, d Ɛli Ferḥati akked Saɛid Cerfiwi ara yecnun deg Iɛeẓẓugen. Tebɣam ad terzum ar dinna. Ass n 8 meɣres deg Iɛeẓẓugen, ɣef 9 d asawen, ad yecnu Alex Ɣezli, Buɛlam Caker akked Elena. D ass n tmeṭṭut, d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Ma tebɣam ad twalim, donc, ad tili tmeɣra-agi dinna. Ma d aki Tizi Uzzu, ur neẓra, pour le moment, le programme, le 8 mars, ur neẓra ma ad d-yili, ur walaɣ ara pour le moment. Balak awal kan ɣef yiwen unaẓur diɣen iḥemmlen aṭas Leqbayel, wakini d Ɛli Ideflawen, yuḍnen ussan-agi ineggura, ad s-nettmenni ccfa s lɛejlan, ncallah ad yeḥlu s lemɣawla. Voilà, dɛut-as bac ad t-icfu Rebbi, ncallah. Yeffeɣ-d lexbar yiwen i t-itabaɛen, ameddakel-is iqqaren ɣur-s mliḥ, yenna-d ça va, il va bien, il est hospitalisé, atan di sbiṭar di Fransa, ẓram Saint-Étienne neɣ anda, yenna-d, yehder yid-s tilifun, yufa-t belli lḥala-s elle s'améliore. Ncallah ad t-icfu Rebbi, u ad yuɣal bxir wa ɛla xir ɣer ccna, ɣer leqdic-is, akken teẓram. Voilà, d acu ara wen-id-awiɣ, ad nuɣal ɣer lebḥer. Ha-t-an lebḥer zdat-wen. Ha-t-an. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim lebḥer, wid yettaṣṭaden, wid yettaṣṭaden, hata wid yettaṣṭaden. Neɣ ma yewwi-d kra neɣ xaṭi, ma yuẓḍa-d kra neɣ xaṭi. Voilà. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim lebḥer.